Rumah gadang baru sudah buat secara Minangkabau talata di padang panjang lokasinya nerancak bana bau kia bergonjong tinggi Sumara luak nanti go nandek banggo dan akan milan nyampang babali kandong karantau basuyo jebol kambang usah diambil kandong patah agak iranti yang maluko iawak kebudian gurian sah nan kanduang awak kebudian gurian sah dari kampung datu di papanjang kalau gue ko ulang patun cerita di balik bau Pak Wali di Jombang Pak Wali dan menompang pulau dagang sakato Bang Anton di lagu rusuh kandak dari Bang Boy Tungkal Jaya Batam naik ke Seri bau pulau dagang sakato di Jombang bagurau kita di kampung gugua lah mandanga kita baku liliang di bawah tunggal naik kapundan tuo kaisak tangih dan ditapi lubuk Sri embe tabau semua lah karyang kapasa denisi Jaya Mato rumah gadang baru sudah buat secara Minangkabau talata di padang panjang lokasinya nerancak bana bau kia bergonjong tinggi Sumara luak nanti go Dedi kapan tua orang akan bilang nyampang babani ya udah karantau basio jebol kambang usah diambil kandong patah agak iranti yang manuko iawak kok budiah guriasa nan kanduang awak kok budiah guriasa dari Jawa damalin lai menanga parantau Batam lai pulang bagurau semalam kini piaman tangguang diminta anu basamo kami badan Tuan kerja kami kok kurang senang cari lain sampai hati kami tersisih lebih asonan bedokan uang tinggal oh lalayong nan bedokan uang tinggal sebentar kode pesan tolong dendangkan selamat datang Koke Onda Pariaman dan tolong sangkut-sangkutkan pula ke Onda dari Pariaman ke Dujong Patun ayo kita perpanjang dulu Koke Onda